Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: المؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة. Муаззинар, азанар ягьазвайбур, къиямат юкъуз виридалайни яргъи гардан галайбур, яргъи кьам галайбур жезва. Имам Муслима риваятнава. Алимри лугьузва, мана, яни Аллагь Таалади адан дережа хкажзава. Къиямат юкъуз женнет агьлида агъа хьиз, пачагь хьиз жезва. Яни хкатай, тӀупӀу ягьана хкатай хьиз. Бязи алимри лугьузва, Аллагьди вичи саламатрай, къиямат юкъуз инсанар гьарда вичин гунагьриз килигай гьекьеда бетмиш жедайла, яни сиви агакьиз, агакь тийиз, эзият фидайла гьекьеда аваз, абурун кьам яргъи яз регьят жеда лагьанва. Ва я ки маса мана хьун мумкин и гьадисдиз, الله أعلم. И гьадисди муаззиндин, азан ягьазвайбурун дережа къалурзава, чӀехи савабар аваз. Вучиз лагьайтӀа азан диндин чӀехи лишанрикай я, фардул-кифая я, яни мискӀиндин, жемятдин хиве авайди я, хуьруьн жемятдин хиве авайди, фарз я, къиямат юкъуз хабар кьазвайди я, эгер азан тахьаназ хьуй хуьрел. Эгер хуьре азан ягьазватӀа, патав гвай кӀвалариз ван къвезватӀа, абурун кӀвале азан ягьа тавуртӀани жеда. Гьелбетда, патав гвай, яни микрофон галачиз азан ягьайла ван къвезвай кьванбурун хиве авайди фарз я, мискӀинда атана авун вад капӀни. Амма ван къвен тийизвай яргъавайбур, абуру гьа кӀвале азанар ягьазвайди гьа. Са сагьабиди чубандиз лагьанай: заз аквазва ваз хипер, чуьллер пара кӀанзава, гьаниз фейила, жедайвал ван хкажна азан ягьалдай, ван къвезвай кьван тарар, къванер, инсанар, жинер, малаикар вирида къиямат юкъуз шагьидвал ийизва. Гьа гьакӀа вичиз Пайгъамбардивай ван атанай лагьана, عليه الصلاة والسلام. Азан, икъама папариз аид туш, абуру хиве авай кӀвалах туш. Амма папар кӀватӀ хьайи арада, чпин арада, итимриз ван къвен тийидайвал азан, икъама ягьайтӀани машатвал авач, зикр я лугьузва алимри. Абу Давуд ва Тирмизиди риваятнавай гьадисда Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьудай тир: واتخذ مؤذنا لا يأخذ على آذانه أجرا. Ахьтин муаззин яхъ хьи, пул къачун тийизвай, пулсуз азан ягьазвайди. И гьадисдилай къачуна бязи алимри къадагъа я лагьанва, гьарам я лагьанва азан ягьана пул къачун. Бязи алимри эгер муьгьтаж ятӀа, маса кӀвалах авачтӀа, кесиб яз хьайитӀа, машат авач лугьузва. Эгер, яни пулсуз, пул галачиз гьавай азан, Аллагь патал, саваб патал азан ягьадай кас авачиз хьайитӀа, килиг, хуьруьн жемятдин хиве авайди гьа, пуларни кӀватӀна, скидыватьна, яни вацра пул туькӀуьрна, азан хьана кӀанзавайди, абурун хиве авайди, къиямат юкъуз жаваб гузвайди тахьайтӀа. Ва чир хьухь, эй азан ягьазвай стха, вун себеб хьана са ни ятӀани капӀ рикӀел хтайтӀа, вун себеб хьана ни ятӀани капӀ вахтунда авун, вун себеб хьана са гьим ятӀани мискӀиндиз атана капӀ авун, килиг, и савабар вири вун себеб ваз жезвайди гьа къиямат юкъуз. Аллагьдикай кичӀе хьухь, килиг, Аллагь патал, Аллагь Тааладивай саваб кӀанз, гьадан разивал къазанмишун патал ая гьа и гьерекат. Амма чӀехи дережа авай, дуьнья ва ахиратда Аллагь Таалади хкажнавай ибадат я. Вучиз лагьайтӀа вуна инсанар жинерриз ван къведайвал шагьидвалзава, الله أكبر лугьуз гьарайзава, Аллагь Таала виридалай чӀехи я. КупӀуни ша, вуна мадни шагьидвалзава, авач, أشهد أن لا إله إلا الله, яни за шагьидвалзава, авач лагьана Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь, ва мадни шагьидвалзава, وأشهد أن محمدا رسول الله, ва мадни за шагьидвалзава Мугьаммад Аллагь Тааладин ракъурнавай элчи, пайгъамбар я лагьана, яни гьарайзава, ван къвезва, вуна даватзава купӀуниз, حي على الفلاح, яни гьерекат, фад-фад ша бахтлувилик. Гьадалай вилик вуч лугьузвай? حي على الصلاة, фад ша купӀуниз. Эхирдалай лугьузва: الله أكبر، الله أكبر, Аллагь чӀехи я виридалайни, Аллагь виридалайни чӀехи я. Ва мадни келима шагьада гъизва, Аллагь Тааладин садвал тестикьар хъийизва, виридаз ван къведайвал: لا إله إلا الله. Ибур чӀехи гафар я гьа, фикир це, стхаяр.